Hopi biaha nos ta ripará hende ta hasi uso di vape sin sa kiko ta kímikonan ku tin aden i kon e por afektá bo salud. Dus dor di bin asina mas serka na e komunidat nos por trese mas informashon kaminda nan por tuma mihó desishon riba loke ta vaping. Por daña bo long, na bo kanser, pero tambe daña otro órganonan ku ta hopi esensial pa bo salud. I nos ta ripará e hopi, vooral skoljaar ku a pasa, mi por bisa 90% di nos charlanan ta di vaping, no solamente na bovenbouw pero asta na basis. Pa kasualidat 24 Ora a hasi un entrevista ku nos siman pasá kaminda mi a kompartí ku ya nos tin un kaso di e mas chikitu di 7 aña kaminda e mayor mes a laga e mucha purba esaki. Entonces esei kaba ta poko di e señalnan ku bo ta ripará ku e kasonan kada dia ta bira mas i mas. Sei semper nos ta keda boga pa si bo no sa informashon di dje, buska. No mester spesífikamente na FADA, pero tin Google, tin hopi di lugánan ei ku bo duna bo informashon korekto promé ku bo tuma e desishon inkorekto ku por afektá bo aktualmente òf tambe den futuro. Kontentu nos ta pasobra mañan skol ta kuminsá, ke men di ya mi por bisa bo nos ta hopi booked pa loke ta e charla pa otro aña. Tambe nos ta habrí pa nos programa di motivashon, ya ku FADA tin e programa aki pa vaping tambe. E ta kuminsá di edat di 14 pa 24, kaminda nos ta duna programa di motivashon den kuater seshon, kaminda e hóbennan por haña tips i toolsnan pa yuda nan pa evitá nan yega na e adikshon. E faktornan, kuriosidat. Pa kasualidat nos ta ripará ku Hulanda tuma desishon di kita e smaknan di vape. Mi ta kere si ta algu ku ta hopi bon mirando ku e smak ta loke ta trek muchanan an. Bo puntra nan ki sabor nan konosé, nan sa tur e sabornan di fruta, di Red Bull, asta di brownie nan sa. Ke manera nos ta ripará ku esei ta un di e faktornan, pero tambe e peer pressure por ta in. TikTok ta un di e influensianan ku muchanan ta wak ku hopi i nan ta sinti ku hey, nan tambe ke ta parti di e komunidat ku ta in, ban pone asina. Entonces e ta pone hopi biaha i tambe peer pressure, mi amigu ta hasié, mi tambe tin ku hasié, ta un di e tresnan ku nos por menshoná sigur ku ta un di e kousanan mas grandi.